Éí yá'ádé. Díí k'adéé yá Navajo 2, lesson 8 and 9, éidiiyíigo k'abáí deiltiʼ dooleeł, díí Passover yéehígíí ít'é dooleeł. Áko shį́į́ láá áádóó shį́į́ k'a dooleeł. Mr. Long, díí Chicago, New York de'é nádaa. Mr. Long hago New York de'é nádaa. Mr. Long díí Chicago, New York de'é nádaa. Conversation with Bessie. Bessie hago Salt Lake de'é nádaa. Káa Chicago, Salt Lake de'é nánishdaa. Conversation with Taya. Taya daʼ nimáá neeznáá Chicago, California de'é nádaa. Ndagaʼ shimáá doo neeznáá Chicago, California de'é nádaa da. Shimáá náhást'é Chicago nádaa. Mr. Long ha'át'íí biniyé New Yorkgo deeyá? Mr. Long 250 éí biniyé New Yorkgo deeyá. Mr. Long ha'át'íí biniyé hospitalgo deeyá? Mr. Long bitaa neezgą́ éí bininaa hospitalgo deeyá. Quinn daʼ nitaa neezgą́? Óoʼ shitaa neezgą́. Eileen ha'át'íí biniyé Las Vegasgo díniyá? T'óóch'aa naashá biniyé Las Vegasgo deeyá. T'óóch'aa naashá biniyé Las Vegasgo deeyá. Okay, that's your pass off.